El capítulo 13 de Los Principios de un buen niño empieza narrando un poco la historia del mercenario, conocido como Descalzo pero llamado por Rachel como Demitris. Y dice: el grupo mercenario de Rusia tiene una ceremonia de iniciación brutal. Entrar descalzo en los campos de nieve de Siberia. Solo pueden regresar después de haber tenido éxito cazando algo. Nombrado después de esta tradición, a él lo llamaban Descalzo. Seguimos con el enfrentamiento entre Sean y Demitris. Demitris dice: ¿se supone que eso es un golpe, mocoso? Sean se sorprende y piensa: ningún daño. Estaba seguro de que le di aprobadamente. Después de golpear a Sean le dice: oye mocoso, incluso un golpecito de cola de un oso duele más que eso. En ese momento ve el arma desarmada y dice: ¿qué es esto? Lograste un pequeño truco en ese breve momento. Entonces, eres de la mansión de la muerte, ¿verdad? Esto se pone interesante. Ven a por mí de verdad, pequeño mocoso. Mientras Sean se levanta, piensa: demonios, nuestras diferencias físicas son demasiadas. Demitris le dice a Sean: aún pareces un novato. En ese momento Rachel le dispara. Es suficiente, Demitris. Demitris dice: guau. Eso estuvo cerca. Esta vez casi me dan de verdad. Rachel con cara terrorífica le dice: solo saca la cabeza y le meteré 3 balas. Demitris todo un enfermo le dice: Rachel, la manera en la que lo dices extrañamente me excita, pero no soy el único al que te enfrentas, ¿sabes? Rachel dice: más debiluchos. En ese momento Mary la llama. Rachel. Rachel le pregunta: Mary, ¿estás bien? Ella responde: no es nada. Rachel le dice: ¿de qué estás hablando? Habla claramente. Mary le responde: había. No, no es nada. Por un momento, lo comprobé con la cámara. Hay uno más de ellos. Vemos que el compañero de Demitris se encuentra con Eugene y le dice: hola. También eres de la mansión de la muerte, ¿verdad? Ven, juega conmigo. Esto será divertido, ¿verdad? Nos enfocamos nuevamente en Demitris, dice: eres un tipo tan popular, ¿ahora tienes más competencia? Rachel dice: demonios. En ese momento Sean se levanta y le dice a Rachel: Rachel, ve con Eugene. Si hay alguien más, el niño está en peligro. Me encargaré de este chico grande. Oh, tengo que pagarle lo que se llevó. Rachel le grita: no, Sean. Demitris no es alguien a quien puedes subestimar. Dice un random: esto no está funcionando. Rachel vuelve y grita: ¡demonios! Sean le dice a Rachel: toma a Marie y sigue adelante. Terminaré esto rápido. Demitris se sorprende. Sean dice: ¿lo olvidaste? Soy la leyenda de la mansión de la muerte. Rachel responde: está bien, lo tengo. Entonces adelante, Sean. Haz los pedazos y luego alcanzanos. Demitris grita: ¿qué? ¿A dónde vas, Rachel? ¿En serio vas a dejar atrás a este novato? Vamos, espera un momento. Oye, novato. Estoy hablando con Rachel ahora mismo. ¿Dónde están tus modales? Sean piensa: es pesado. Todo lo que puedo hacer es bloquearlo. Estoy seguro de que lo bloqueé, pero porque estoy sangrando. ¿Esa es el arma que desmonté antes? Demitris le pregunta: ¿te sorprendiste? Sean le dice: señor. Es grande pero actúas como una persona tonta, ¿verdad? Demitris le dice: ¿dirías que es una táctica? Sean le responde: ¿qué tácticas? Actuar de manera sucia como esa. Es la razón por la que Rachel no quiere salir contigo. Demitris se ríe enojado. Jaja. Niño, ¿sabes cómo provocarme? ¿No te arrepientes? Sean le pregunta: ¿dónde te hice daño? ¿La parte en la que dije que estabas actuando de forma sucia? Ah, ¿te refieres a la parte de Rachel? Demitris se enfurece y le dice: bien, te lo tenías merecido. Sean le dice: vamos. Demitris le pregunta: ¿crees que bromeo, niño? Demitris ve la herida y dice: ja.
Bajé la guardia pensando que no eres más que un mocoso. Sean lo ve y piensa. ¿Qué? Es incluso más rápido que antes. Demetris le dice. ¿No vas a hacerlo bien, niño? Este tipo, hasta el final. Sí, hay que luchar más. Sean dice. Demonios. Como dijo Rachel. De verdad no es un tipo ordinario. ¿Por qué un tipo así vino a un lugar como este? Mientras se mira en el espejo, empieza a recordar lo que Rachel le dijo, de que todo lo que le estaba pasando a la madre de Hyunjo, era su culpa. Demetris entra y dice. Se acabó el medio tiempo, niño. Disfrutemos el segundo tiempo. Se sorprende al verlo sentado. Sean dice. Está bien, tal vez Rachel tiene razón. Si no fuera por mí, un mercenario como tú no hubiera venido hasta aquí. La familia de Hyunjo nunca hubiera estado en peligro. Al final, todo es mi culpa. Entonces tengo que terminarlo con mis propias manos. No puedo quejarme porque me duele, ¿verdad? Demetris lo mira y piensa. Este niño es diferente de antes. No es el momento de bromear. Tengo que acabar con él de un solo golpe. Esto no tiene sentido. Ni siquiera pude verlo. Después de golpearlo, Sean le pregunta. ¿Te sorprendió? Demetris dice. Niño. Pensé que eras solo un niño. ¿Dijiste que tu nombre era Sean? Esta vez, valió la pena esperar. Sean. Fin del capítulo 13. No pude seguir narrando con la voz de Clyde ya que era limitado, pero seguiré usando esta voz de ahora en adelante. Si te gusta el contenido puedes dejarme un manhwa en emisión en los comentarios para que le suba los capítulos. De esta manera cuando salgan. Que no tenga muchos texto por favor.